Ban nyuri ti kom ŋɔ Naawuni ni bi sabili. Yi bɔɣa m-bɔŋɔ, bɔɣa m-bɔŋɔ, bɔɣa m-bɔŋɔ, bɔɣa. Nyini n-chɛ a biɛhigu maa bi viɛli maa. Nyama, a ni doli ni di nyu kom, ee, di nyɛla haŋkali. Bɛ ni yɛli ni ti nyum kom maa pa lala n-dii bala. Kom nyubu ŋuna shee a dolila di soli, a ni nya ka so ku gali maa di nyubu maa shee. Mr. Tela daa bi chaŋ a bia bi tɔla yiŋ ni o ti nyu kom. Ka bɛ niŋ a bia bi tɔŋ o bia maa tii zaŋ zali. Tela ni kuli suui o zaŋmi suui bia ŋɔ tii. Kaman yaa, yɛtɔɣ shɛŋa beni man na ʒi n-wum li, naɣ di sinii ni. A kɔnyuri kpee maa n-yɛrila gadam, o ni yɛn ʒiɛ kamba kaasi o ni ʒiɛ shɛm maa, kom ni a na nyu zaɣ biɛɣu. Tuma ni nyɛ shɛli ni yɛn tɛli yɛri ʒiɛri maa. Yim na ka ti nyum kom maa, amaa shɛb ban yaa zaŋ li mi leei bɛ tuma. Ŋunkam zaŋ kom nyubu leeg o tuma ni kpalim din ni, ka a tab chaŋ gar a zuɣu. N waya, kom ŋuna so ka nyurila kom. A bi nya nana ni zaŋ ti chaŋ IMF ka kom nyubu ka ti chaŋ maa. Dini n-nyɛ a zaŋ a bilim ni a nachimbili n-dɛm ma, di yɛla ka n yɛn yɛl a zuŋɔ. Ʒinahigu. Dunia pala ʒinahigu yili, di bɔbindimi, amaa di bi vari ʒira. Radiyallahu anhuma, Naawuni yɛda be bɛ niriba ayi maa zuɣu. Qala, ka o yɛli, Istaqillaha, Ni a zom Naawuni, haythuma kunta, luɣili kam a ni be. N ŋɔya ha, Mister Ibu n-daa zaŋ o bilim dam, o daa chanimi nyuri kom ginda hali ti kurigi ka na be din ni, amaa o daa ti yila liɣiri lan so zuɣu n-yɔhim o laɣiri paɣaba tiri o ka dira. A ni mali liɣiri maa, loorinima beni bɛ o yi laɣi bikpɛhi maa ta, bɛ maari a suhi. Ka nyɛvili ŋɔ chaŋ tooni. Tooni ha, o daa ti yila Agbogboloshi zuɣu n-zaŋ o kpalanzuya ti gbuni Agbogboloshi, ka bɛ laɣi Agbogboloshi bia ti liɣiri lani ŋɔ. Mister Ibu mi mini Agbogboloshi ŋmanila ŋmani ni di bɔɣili, bɛ zaa kulila luɣ yini. Dinzuɣu n di bɔrimi ni a sɔŋ ma ka n dapali maa kpɛna dundɔŋ maa ni, ka a nyuri kom kpariŋgi sani, ka kanna nti nyuri kom sani. To a nya a yɛl shɛŋa ŋɔ, kpam ka a kpaai niŋ puuni. N lɔɣu chihiri baɣa ni saɣim o hal ti ŋma ʒi shɛŋa o ni bi niŋ m-paɣ o. Allahu akbar. Di zuɣu bɛ daa naala noli n-zaŋ Agbogboloshi bipuɣimbila ŋɔ ti liɣiri lani ŋɔ, ka ka kuli ti doya diri ka niŋdi bɛ yubu. A yi lihiri bia ŋɔ maa, a kpee bala ka yɛtɔɣa yoli ŋɔ bɔŋɔ. Din ka yi pumpɔŋɔ bihi yin bi tiri jilima zuɣu maa ku ʒe o ti mi ni faamili ka a niŋ. Karimi Fatiha. A'uzu billahi minash. Naam. Chɛ ka ti nya yɛla maa ni daa chaŋ shɛm sinii ŋɔ ni, Ʒinahigu. Ʒinahigu, n di bɔrila ʒinahigu. Ʒinahigu, m bɔrila yurilim ʒinahigu. A nyɛla a mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam, tiŋkpansi la guhim bi ya dahidali. Di zaa bɔbili maa be Mister Ibu shitɔɣu maa ni, Saŋkpaɣila Station. Dolimana kam mini a zaa daa yuli sinii ŋɔ ka nya hankali ni lari balibu noli. Sinii maa ka ti boli ʒinahigu. Yɛma m bɔrila ʒinahigu. Ʒinahigu, m bɔrila yurilim ʒinahigu.